Omenyi bensemo ye bunge ya Machoge Chache kaunti ya Kisii niko bayanakiriwe goche korosaligwa estima yo yaberege kobora anse egatiye chinsemechio na gukwana ne abisi yo mojumbe benseme yo musike Alva Miruka niko yalireira gochia koyanakya buna mamagendero au ango nyara kabaga koyanakwa ase oime ye bunge yo ya Machoge Chache munagotumanye muri kito Gilbert Kobi. Abamenyi bensemo ye bunge ya Machoge Chache nigo bayenekeriwe okoba kwomuliro gose estima magega yo gutuka gwe transformer ekyo cyara ligiwe kurwase obisi yo mujumbe bwenseme yo Alva Miruka asenga kibono twasoma konyanchiyo mbono cyagete ngagete cyonsi cyagete yage tonto njacha ya maonde sente njagete ya masebe njagete kutaina autotagete Eliaka bere chipara mojo mujumbe munana anangile buya ensemo nayo abisi yo mujumbe yo nigo yaraire gochia koroisigwa gwe chipara burunge ensemo ya Machoge Chache egento kende epara nere yenge lyongore kogenda nyamyoboka turki yarenga ye county government epare lyo mujumbe nanyibeka kera igobona kiro mwaka gwikera osigu igo yabere pare na italia mangana maya so ngende dukwana siasa nyinge kya kuriyeira yo gochi barera burunge asekere pare rasunyana kwe koroswa asomuruburi bwo kwena na kibesa bwa kiro mwaka achikonaro ya serikali epara kere county government tige county government ya kolegas timoro chisa magoza berata wote nunu chipozi ngakie gwikamo korora ensemo y'abasaye nigo basabiriwe werikia ase technical institute go TVET na chinsemo chiria chikurwa maigerio eliyo go chikunyara kubage kubakinia bogesemi oimukeli ensemo y'obunge igoro recruitment ya TVET negendrete nde TVET yeto ya Nyamira yarukoba ekerubogie tai ekabe national polytechnic igonye godacho mwana ogacho iniororo andole recruitment negenderete acha choini onye to konyara Nyamira kenga nero nyaburumbasi nero nechinde nchiro talimyekero mwana tachieche university igale useless yase kenyoro mwana ino yo maana tigagenda kigasi chia magoko abayiboli boigo nigo basabirwe gocho ikaransia abana babo batarabasokia gochia gwaswachi university sebakagero chigasoa bwangoiga iriko bakisemi no bosemia boroboronge bataraswa ase ebirenge ebiye kisemi abana babos bagocha kwende university twale ko basaba buna abayiboli abana mutarabasoki mubaikaransi mubakwanere narorire mechange mengi sana buna anje ngabwata amaruba yichiri mufuko lyote emine tinga abayiboli baito mbakati babwati bese akata osokia abana ubamanyase baru tubakwanire buna abayiboli bakogenda oro bagende gosoma naro abeire gakwenekirwa kurierwa chira na ayande are ase umurobirio obwokoganya kuri batereka tembe TV kurwa sensa mu yobunge mu Machoge Chache county ya Kisii amaretane nche Gilbert Kobi.